Amad to. Amad to. Asa mo gikan? Surala mo. Shout out taga Surala, sticker oh. Shout out to. Pero shout out kila sir. Okay, shout out kay mga bisita. Sir, salamat. Salamat, sir. Okay, anong sticker to? Pangalan niyo ma'am? Senior. Taga sir. Pangalan ganyan mo sir? Van Jasper, sir. Van Jasper. Rosmoto. Taga asa? Taga Surala. Surat. Ay boss. Nami pangutana boss ba unsa ni pangalan diri nga pulse? Katalong siya. Datulong? Alala lagi na. Datalong. Abi na mo paalala boss. Paalala pulse. Mali day tagad. Na sticker. Na ikaw may kuan diri. Na bantay diri sa kuan sa Datalong pulse. Butang ba ako sa motor nito? Oh, pwede butang na sa motor. Sige.